Welcome to another episode of Yaw of the Day. My name is Kojo Sheldon, aka Luke Duku, aka Luke Durak, aka Al Tripping, aka the head is big for a reason, aka the receding hairline, aka Edin Muni Mumbo. Okay, so today's episode of Yaw of the Day is proudly brought to you by Tap Tap Send and House of Content. Say House of Content. Charlie, I dey beg. Make today I pretend say I be Kojo Sheldon. Why? Mami, so me and Jimmy didn't kakra. So today is Vlogmas day 10, and somehow, like, e check like we dey slack, but we go do am. But something dey burst my mind, like, something just dey burst my mind. Charlie, wuna healthcare system be whack, just say nothing to boast about. Just recently, me dem Akuzon go hospital, sake of na him, he dey sick. So, me dem go hospital. Wey we catch the OPD line dey there. From OPD, we for bear money, like, we for pay money for, I think, consultation or something. That one too, queue dey there. We dey go see the doctor for consulting room, queue dey there. We dey go pharmacy go buy drugs, queue dey there. The drugs dem rep give we say make we go dem buy. Before you go pay, dem come buy, you know. Dem come get the drugs. You go queue for there. What we dey? Then I hear Jibo Kroma. Then I hear Jibo Kroma. Eh? Chunu Jonas best, na muti ana Jimmy. E dey burst my mind. Mind busting analytics. Sake of the country we dey, nobody dey account give anybody. So everybody do what they like. As I dey walk, oh, Charlie, you dey see say if e rain and the roof dey leak, leak than things. Oh, Charlie, you dey, I no go talk. You dey watch the video, watch the video. Hello. Mbata. Nako, nako, ba, ba. Pacho, good morning, good morning. Pacho, one last person, wahala. Oh, okay. Nako, ba, Pacho. You see what I dey talk? You see what I dey talk? See what I dey tell you people? See the level of the conundrum of the alacrities. Iron rods and things, so e dey comot for the thing inside. You go tap am, make somebody die before. Dem say emergency, so then so. Why? This country, we be jokers, we dey joke. Play dey wuna eye stop too much. Black man be here then in Africa. Eh? You see how the roof all tear tear? All the wood and ceiling all dey comot like Angel Gabriel. The place be small. Open am, open am, employ more people. You go create job serve give menace. You go create job give menace. You go dey there. Polyclinic. See the number of people wey dem dey there. Go private hospital right now. Within 30 minutes, like you keep am be 1 hour. Dem take care of you, you dey go house. Polyclinic. As we go there, we go there like 8 a.m. in the morning. As we left, 3. The 3 p.m. 7, people dey queue inside. This is the Ghana we promised to die for. This is the Ghana you and I promised. I promise on my honor to be faithful and loyal. This be the Ghana. Sometimes I dey talk, I dey talk say Kwadwo Sheldon, I no dey respect. I no dey respect. Ɛna Kwadwo Sheldon, ɛna me this one, ɛna akwa no mbo adeɛ no. This one is Kwadwo Sheldon. My mouth is big for a reason. E be my mouth wey be big. My mouth is big for a reason. The way my eyes red, the way like my heart come. If I no control myself, I go say things I no for say for here. Nti deɛ, mekɔ. We all go dey inside like that. We go dey inside like that sake of deɛ ɛkɔ so yi deɛ, sɛ yɛn nyinaa bɛtena mu saa. So I no go talk anything. Wo a won use Taptap Send no, use Taptap Send. It's free. Wo send a, yɛma wo 5 euros. And oh, go into the comment section. Yes, comment. Yes, you. And now come back and subscribe. You subscribe? Okay. Thank you. I'll see you in my next video. Mapon. Was that a show? Anaasɛ mo se ma flop. You go tag Kwadwo Sheldon or say make I go sleep. Menkɔda hɔ. Okay. Ɛnɛ wode akyi. Mapon. Bye, guys.